Sumagmamano nga organisasyon dito'y Pilipinas, tinangdalaw kadagiti saan ang nabaitpay at panagraot ti militar ti Estados Unidos ken Israel kontra iti Iran. Nga inawagan da dagitoy a panaglabsing iti international alinteg ken pakdaar iti posible a kinaawan ti kinatalged iti rehiyon. Inda uluan ti labor group a kilusang Mayo 1 ti protesta idi Marso 2 anang yibkas iti panakasiknanda kadagiti overseas Filipino workers iti Middle East ken dinilaw da ti nabigbig kas repeated justification apakaibatayan ti foreign military intervention. Inlaksidmet ni bagong alyansang makabayan dagiti panagkuna an nairanta dagiti welga mang taming kadagiti umadadani e pangta akunana amang papeggad daytoy iti kinatalged ti rehiyon. Kabayatan na nagpakdaar ni Professor Roland Simbulan iti Center for People's Empowerment in Governance at ipanagkaro ket mabalin a palawaen na ti panangsusupyat ken inawagan na ti diplomansya ken panagraem iti nasyonal a kinasoberano. Siak ni Shiloh Tumug Aspun, manipod sa Gada National High School nga nang ipaay iti damdamag nasyonal.